Tepatnya di Pelabuhan Ulele. Saat ini tuh anginnya keras banget guys. Terlihat dari ombak air tuh luar biasa. Anginnya sangat kencang di pantai Ulele. Wah, ini akibat dari cuaca mendung guys. Ombaknya juga deras banget guys, kencang. HP juga gemeter nih guys, sampai kena angin. Kita balik aja ya Om yuk. Deras sekali anginnya nih. Ayo balik aja. Deras banget guys anginnya. Kita mau balik aja kayak gini. Wah, kencang banget nih guys anginnya guys. Tengok tuh ombaknya tuh. Orang-orang pada pulang guys. Karena anginnya luar biasa kalau tuh. Saya sama jungker balik guys. Ada jangan kemana-mana nak. Sabar. Guys, anginnya guys. Ini sampai duduk guys. Tuh, ya tuh. Nah, kita balik aja yuk, balik. Biasa guys. Ini udah mendung di sana guys, makanya anginnya kencang banget. Anginnya di sana udah mendung. Tuh, itu kemungkinan di sana sudah hujan tuh ya di sana ya. Oke. Kita balik. Oh ya nak, terima kasih nak. Guys, oke lah guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe guys. Hujan itu sana itu hujan itu. Oke, sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.